Tshiṅwe tshipiḓa tsha u optimizer profile yanu ya LinkedIn ndi profile picture na banner. Ṋamusi ri ḓo vha ri khou guda uri ri itisa hani dzi banner na dzi profile picture dzine dza vhori dzi vhonala dzo naka nahone dzi professional. Ni khou zwi vhona musi ndi khou tou bva u tshintsha yanga asikani. So tshithu tshine na ḓo tshi ṱoḓa, ni ḓo ṱoḓa app mbili. App ya u thoma ndi heinoni app ine nda khou ni sumbedza zwino, i no pfhi Photo Room. Photo Room ndi app ine ya vha uri i ḓo ni tendela u remova background kha tshinepe tshaṋu, tsha ya dovha hafhu ya ni tendela u eda colour ine na khou ṱoḓa yone kha tshinepe tshaṋu uri tshi sale tsho naka, tshi high quality nahone tshi professional, and also depending uri ni khou ṱoḓa dzi colour dzifhio. Ni ḓo ṱuwa kha heiḽa app na swika na uploada tshinepe tshine na khou ṱoḓa u shumisa tshone. Tshinepe tshaṋu, as long as tshi tshinepe tsha ṱhoho tshine tsha vhori tshi professional, tshine tsha vhori mini, tshi ḓo ni sedzisa zwavhuḓi nga vhathu hangeini kha LinkedIn. A thi ri redza uri LinkedIn hu professional, hu serious. So ni ḓo ya na nanga hetshilani tshinepe, na ya na tshi uploada hafhaḽani kha Photo Room, na setha uri tshi ite mini, tshi remove background. Tshi ḓo ya tsha ni removela background zwavhuḓi hetshiḽa tshi app. Ni khou zwi vhona khezwiḽa fhaḽa tshinepe tshanga tsho removiwa background. Ri tshi fhedza hafhu u remova background, tshiṅwe tshithu tsha vhuvhili tshine ra ṱoḓa tshi ita ndi u ita mini? Ndi u tshentsha background color, nga maanḓa arali ni tshi ḓivha zwori ni na color dzine na vha uri ni khou ṱoḓa dzi shumisa for your branding, as part of your branding. Ni khou zwi vhona, hu na color dzo fhambanaho dzine na vha uri ni nga dzi nanga hanefhaḽa na dzi shumisa. Hezwi zwithu zwoṱhe zwine nda khou zwi ita hafhanoni, ni a kona u dovha hafhu na zwi ita kha Canva, as long as ni na Canva Pro. Ni tshi fhedza, ni ḓo ya na exporta tshinepe tshaṋu, na ya na tshi save kha gallery ya founu yanu athari. So ndi tshiṱepe tsho thoma, ri na profile picture ya vhorine keiḽa ya professional ya vhuḓi. Tshiṱepe tsha vhuvhili, ni ḓo dovha hafhu na ṱuwa na ya hangeini kha Play Store, hanefho na downloada hone dzi app, na ya na downloada app ino pfhi Canva arali ni sathu vha nayo. Ni tshi fhedza u uploada app yanu ya Canva, thiri arali ni sina account, ni ḓo ya na create account. Nṋe ngori ndo no vha na account, a thi tsha create lini. Ndi khou ṱuwa nda ya nda ita mini? Nda thoma u shuma hangeini kha Canva. Zwino hafhanoni ri khou ṱoḓa u setsha mini? Tshithu tshi no pfhi LinkedIn banner. Ni ḓo ya hafhaḽani hune na setsha hone, na setsha LinkedIn banner. I ḓo ḓa ya ni bvisela dzi banner dzo yaho ngo fhambanana na dza LinkedIn dzine na vha uri nga dzi shumisa nga size ya right. Ini ni ḓo nanga banner ine ya vha uri it relates and resonate with you. Then ni tshi fhedza u nanga heyo banner yaṋu, ni ḓo ṱuwa na ya na i edita heiḽa banner. Tshithu tshi no takadza nga maanḓesa kha Canva ndi tsho uri ni a kona u edita tshiṅwe na tshiṅwe. Dzi text ni a edita, ni a kona u tshintsha dzi background color, ni a kona u dovha hafhu na tshintsha na tshinepe tshine tsha vha uri tshi hanefho tshine na ḓo vha no tshi wana. So ni ḓo ya na edita tshiṅwe na tshiṅwe hanefhaḽa, na tshintsha zwine na khou ṱoḓa u tshintsha zwone, na zwi ita uri zwi ite mini, zwi make sense kha ini. Hafhanoni zwa zwino a ri khou tou creator, ri khou ita mini? Ri khou tou edita. Ni khou zwi vhona, hu na dzi banner, dzi template nnzhi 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 dzine na vhori ni nga nanga khadzo, dzine na vhori ni ḓo sedza uri ndi ifhio ine ya yelana na profession yanu, ine ini profession na vha khayo kana profession ine na vhori ni khou ṱoḓa dzhena khayo, na ṱuwa na ya na edit. Dziṅwe dzi ni tendela na u eda na dzi email na dzi website na dzi number phone arali ni nadzo. Zwi ḓo tou bva khori inwi ndi zwifhio zwine na khou ṱoḓa tshi bva zwone. Sa izwi ni khou zwi vhona kheiḽa fhaḽa, arali zwi sa vhonali zwavhuḓi, ni ḓo tou ṱuwa na ya na tou ḓivhonela ini muṋe musi ni tshi ya nga hangei kha LinkedIn u yo ita mini, u yo optimizer profile yanu athari. So ro ḓovha hanefho zwa zwino thi ri na banner, fhedzi hai, ndo vha ndi khou ṱoḓa uri nga tshipidi ndi dovhe hafhu ni sumbedze uri nṋe ndo shumisa ifhio uri ndi edite, ndi ite yanga banner. A thi ngo creator from scratch, ndo tea nda edita ye muṅwe avha o no dzula o i creator. Ngo zwi vhona keiḽa fhaḽa, nṋe yanga banner ndi heinoni ine nda vha nayo zwa zwino kha LinkedIn. Mara zwanga zwi na guarantee, zwi tshintsha every day depending on my mood uri ndi khou fila zwifhio. So like I indicated uri hafhanoni ni a kona u edita dzi color, ni a kona u tshintsha dzi color, ni a kona u tshintsha dzi text, na ṅwala zwine ini muṋe na khou ṱoḓa u ṅwala zwone. Hafhaḽa ndi hone hune ni a kona u ṅwala dzi "I help" statement dzaṋu, uri "I help so and so and so", whatever zwine na khou ṱoḓa u ṅwala zwone, ni a kona u zwi ṅwala. Ni a eda dzi email address khezwiḽa, ngo zwi vhona, na dzi color ni a kona u dzi tshintsha khezwiḽa fhaḽa, na tshintsha na panga dzi color dzine dza vha uri they resonate with you kana dzi tshimbilelana na mini, na profile picture yanu nga hangeini. It does not necessarily have to be exactly the same, mara zwi tea u vha zwi tshi khou metsha kana zwi tshi khou elana, color dza hone dzi tshi ita mini, dzi tshi tendelana. Ndi hezwiḽa zwine ra zwi vhidza uri mini, the color psychology. So hafhanoni ni ḓo ri no no fhedza u tamba nga dzi color, no no fhedza u tamba nga dzi text, no no fhedza u tamba nga zwithu zwoṱhe, no no vha happy nga banner yanu, ni ḓo ita mini? Ni ḓo ṱuwa na ya na dzhia heiḽa banner, ya vha yone banner yanu ine ra ḓo vha ri khou i shumisa nga hangeini kha LinkedIn athari. So khezwo ya ni tambe ngatsho tshithu, ni tambe ngatsho tshinepe khetshiḽa fhaḽa. Ni ya kona u dovha na ya na uploada tshiṅwe tshinepe, na remova tshinepe tshine tsha vha tshi hafhaḽani, kana arali ni sa khou ṱoḓa u oda tshinepe, na ḓi litsha zwo ralo. Fhedzi ha nṋe ndo ya nda eda tshinepe tshanga khezwiḽa. Ni ya hafhaḽani na ri "upload files", na uploada tshinepe tshaṋu, kana arali no no dzula na zwinepe, na ya na ita mini, na dzhia zwinepe zwo dzulaho zwi hone nga ngomu kha app yaṋu ya Canva athari. Ngo zwi vhona khezwiḽa fhaḽa, nṋe ndo ya nda ita mini? Nda setsha tshinepe, nda uploada tshinepe. Ndi tshi fhedza u uploada, ndi hetshiḽa tshinepe tshe ra tshi ita nga ngei kha photo room. Ni ngo zwi vhona khezwo. Zwino tshiṅwe tshithu nga Canva, arali ni tshi khou ṱoḓa ni gudisa u shumisa Canva, please just let me know, ndi ḓo ni sumbedza. Ni ḓo ṱuwa na ya na ṱoḓa mini? Dzi pfi dzi mini ya hedzi nthu, dzi shapes hedzi. Okay, tsho thoma, of course, ri ḓo ya ra remove background arali ni na background. Ndi hezwiḽa zwine ndi khou amba uri ni a kona u zwi ita arali ni na Canva ya Pro, but arali ni si na Canva ya Pro, zwi amba zwori ni ḓo vha ni khou uploada tshinepe tshaṋu tsho dzula tshi na mini? Tshi na background, right? So ndi heiḽa background remover ya kha Canva. So zwa zwino, the next thing tshine ra vhori ri khou ṱoḓa u tshi ita zwino, thi ri khou ṱoḓa u eda frame. Ni ḓo ṱuwa na ya hangeini kha hedziḽa dzi pfi dzi mini, dzi elements dza kha Canva, na ya na ṱoḓa frame arali ni tshi khou ṱoḓa u panga tshinepe tshaṋu kha frame. Ni tshi fhedza hanefho u panga heiḽa frame, ni ḓo ya na ita mini? Na doba tshinepe tshaṋu hetshiḽa na tshi panga kha frame. Afha no ita mistake nyana, so ho no vha busy nyana. A thi ngo ḓowela u shumisa kha Canva kha phone, ndo i ḓowela u shumisa kha laptop, so hence why ni khou ḓi vhona zwo rali. So ndi ḓo mova text yeḽa uri ndi kone u graba that picture uri ndi kone u tshi ita, ndi kone u tshi panga kha frame. In fact, not a good idea, so a ri tshimbile ri to dovholola hafhu zwavhuḓi. Ri ite mini? Ri to uploada tshinepe nga huswa. Ri ḓo ṱuya ra kha zwinepe zwa vhoriṋe, ra ya ra nanga tshinepe tsha vhoriṋe, ra ya ra ita mini? Ra ya ra tshi uploada hafhaḽani vhukati hafhaḽani kha photo frame ya vhoriṋe. Replace ya, ri khou ṱoḓa hanefhaḽa replace. Ri tshi fhedza u replace kula ku background photo, ri ḓo ya ra replace nga mini? Nga tshinepe tsha vhoriṋe. Voila, khezwiḽa fhaḽa. Ni ḓo ya na tamba tamba ngatsho hetshiḽa tshithu, na edita zwine na khou edita zwone, na zwi lugisa. Musi ni tshi fhedza hanefho, a thari ni ḓo edita text, na lugisa text yaṋu, na ṅwala zwine zwa vha relevant na ini. Heyo ndi iṅwe topic ine ya vha uri arali ni khou ṱoḓa u guda mo, ni ḓo ḓi wana na lavhelesa video yanga about LinkedIn optimization hangei kha YouTube. Ni ḓo ya na downloada hetshiḽa tshinepe tshaṋu as a PNG file, guys, na downloada as a PNG file. Shori na so hafhano ndo to shamba nga network nyana zwiṱukuṱuku. Ni ḓo ya na tshi downloada hetshiḽa tshinepe as a PNG file, guys. Ni tshi fhedza u tshi downloada hetshiḽa tshinepe sa PNG, athari ri ḓo vha ri tshi khou ita mini? Khezwiḽa fhaḽa yo fhedza u downloada, athari ri ḓo ṱuwa ra ya ra ita mini? Ra ya ra uploada hezwiḽa zwinepe zwashu zwivhili gai? Hangeini kha platform yashu ya mini? Ya LinkedIn. Athari so khezwiḽa ro ṱuwa ro humela kha LinkedIn. Zwa zwino ri khou humela kha LinkedIn. Ri tshi swika kha LinkedIn, ri khou swika ra ita mini? Ra updata profile picture ya vhoriṋe. Ri tshi fhedza u updata profile picture ya vhoriṋe, ra dovha hafhu ra ya ra updata mini? Banner ya vhoriṋe. Zwithu zwashu zwa vhonala zwo tou rala, zwo naka. Arali ni tshi kha ḓi ṱoḓa u vhona mo, ndi khou uri ni ye ni vhone video yanga ya LinkedIn optimization. Arali ni khou teledza, thiri hu na zwinepe hafhaḽani, dzi banner dza kha Canva, dza kha LinkedIn dzine na nga dzi shumisa, but ngori riṋe ro creator yashu, ni ḓo ya na creator banner yanu khezwiḽa fhaḽa. Ah.